proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Nambag nga oras ti malim tamen kakayam kan kakabsat nga naayat nga mangsubsubaybay iti programa ti radio tayo AWR 88.5 FM kat ilatoy nga oras ti malam kat intay manen adalan dagiti sasaw tapo manebuti na santo na Biblia. Kat ito'y adal tayo kat adati Paulo ng the second chance in life when may kadwa chance sa tibiyag. Adati istorya dito yung may isang lakay nga taga Singapore dati iso ng Buddhist. Ngayon may di may kenkwa na iti naimbag nga damag nagbalin isuna nga Kristiyano. Kata dati nagsaludsod ken ko na, kunanan kastoy di nagsaludsod. Mr. Lim, anya iti nakita nagduman iti may sa Budista, ken iti may sa Kristiyano. Simungbat ni Mr. Lim ket kunana nalakalaeng. Manipud iti nasarakak ni Jesus kas manangisalakan ko nadanak iti kastoy atal na ditoy pusok. Nga naging baga talaga na po Diyos niya kabsat. No talagang masirig tayo kini Apo Jesus, nawatin tayo isuna ka sa manubot ka na manangsalakan tayo, ited na, tital na, ti puso kan panunod tayo. Kastoy, ti kapadasan na ito dating Buddhist na nagbalin nga Kristiyano, may kenkwa na iti tal na, ti panunod kan ti puso na. So nga kasta kabsa ti maramid no sentro tayo dagiti biag tayo kini Apo Jesus. Ta kunana iti Isaias chapter 26 verse 3 ay wanam tu anatal na unay dadya ti panut nagtalinad ken ka agsipud tagtalek ken ka. Ti panagbiag iti nagkristyano na biag ket agresulta iti nananay atal na. Tinananay arik na iti talged ken naimbag kinatao. Dagiti nakaramid iti ito'y panakadiscover kat nasarakan na ti may sa adalan ngagturong iti may kadogon dawa iti biag. Ay sunod dati nga adalan kapsat awan sa balay no nila ang Apo Jesus. Kaada dagiti makaigapu kapsat nga masapol nga aramidon ti may sa nga madaan ti may kadwang at sa tibiyag. Anya ti kapapanan iti may salakan nagpay karag iti napukaw. Posible agpay iti piskal abiyag at tao ang manariman nga gungunod iti mawat iti duma na imbag at tiyempo ngay misukat natay detakat natay iti espiritu. Ti kunana iti Efeso 2, 1 ken 2 ket pinagbiag na kayo idinto anatay kayon gapu karag panagsanluasing ken basbasol
Anagdanyo idi na minsan kas itugali dahitoy lubong kas may norot iti pangulwen ti panakabalinti angin ti espiritu nga ita agaramid karig anak ti kinasukir. Ni Satanas kapsat ka iturturong na ti tao anatay ti espiritu na iti pasalog a persa ti basol ken panagsalungasing. Ngem ti nakaskas daw kinapudno iti ebanghelyo ket ay eten ti Dios digitoy anaw kuman at tao. Ay eten na ida kabayatan nga isuda ket natay iti basbasol da ket idasdasaran na ida iti nananay ken awan bayad na panakaisalakan manipod kari narigat akasasaad ti biag da. Napo Dios ket Santo Pulos nga agsarday nga mga iyat kalatayo iti bayat iti kinatao tayo ang managbasol. Iti Efeso 2:4 ingana 7 kunati kastoy ngem ti Diyos idinto nang iti kaasi, gapu iti dakkel ngayat na pinangayat na kada tayo, orepay na tayon idi gapu karibas basol tayo, pinagbiag na tayo na iranod ken Kristo. Tani parangarang na tinaindakala na kinabat nang ti parabor na, ti kinaimbag kada tayo ken Kristo Jesus. Ay eten na tayo ti Diyos kabsat, orewan ti nyaman na banag, anak kay at may papan kada tayo. Ti parabor na ket nang parswa iti uneg tayo iti baro abiyag ken Kristo. San tayo ang mabaliwan dagiti bagi tayo ngem kabaylan iti Dios. So numapan tayo ken kuana asi papamati ken nagpasakop ikan na tayo iti may kadwa gundaway iti biyag kas awan bayad na sagot. Nagimbag na po yung kabsad. Iti may kadwa manipod iti anya ada tayo kat masapol na may salakan. May sapol tayo iti may salakan manipod iti basol. Tayo da amin nagbasol da ket agkurang na iti dayag ti Dios. Roma 3 versikulo 23. Tapno may kabil na ito iti diretso. Kasan tayo nagbibiyag ita mo tayo na imbag. Tamay sa naganak ang managdagsinan ket mabalin na bitaken ken sugatan trik na ti maysang obing. Ti maysa tao ket mabalin na makaungot iti maysa driver ket ngani makaramid iti aksidente. Ti maysa nga estudyante ket mabalin a dumakkel nga dan unget ken agdaydayumudum iti dakes sa banbanag may papan iti pada na nga estudyante. Iti maysa negosyante ket mabalin na alipatan. Ti may papan ti sigurado pagkakuan iti pagkagitaan no tiyempo iti panagbabayad iti bis. Tamin ka nagbasol, kastangarod iti kasasaad iti tao. Kasano kaabsat ngay palawag ti Biblia ti basol? Iso amin a kinakilaw basol. Dati kakabsat mabasa iti 1 Juan 5:17. Masapul tayo iti may salakan, manipod kadita amin akita iti san anasalon at akababalin. Ken panang pwersa, karaman na ito iti kinalbod, nakarangawangat, derrep, sakit tinakem, tapno may naganan, dagiti sa magmamano. So amin ang makaramid iti basol, aramidin namit, ti may salungasing iti linteg, 1 Juan 3:4. So, ang masapul tayo iti may salakan, manipot iti basol, panagsalungasing kadagiti bilbilin ti Dios. Masapul tayo iti may salakan manipod iti nadadaal a relasyon tayo iti Dios. Takuna na iti Isaiah chapter 59 verse 2. Ngem dagiti kinadangkes tayo na magsinada kada kayo ken iti Dios yo ket dagiti basbasol yo inlimengda ti rupa na kada kayo iti kasta dinto mangipangag. Dagiti saan ang napakawan na basbasol kat mangputod iti relasyon tayo ti Diyos. Ni Kristo kat imay tapnay sublina ti panagtalek tayo ti Diyos at dinadaal ni Satanas. Masapul tayo iti may salakan, manipod iti panakatay ngawan patinggana, nga iso ti dusa, babae iti basol. Kapuna no kasano ti isisirek ti basol iti lubong, gapu iti may sa tao, ken ti ipapatay gapu iti basol, ken iti kasta ti papatay imay kada iti so amin na tattao, agsipot tay sudan nagbasol da amin. Roma 5:12.
Masapul tayo iti may salakan, manipot iti biyag, anapno iti basol, naliday ken kawaw. Agpaay iti managbasol, iti biyag ket may sa kalsada nga awan iti pagroran na. Masapul tayo iti may salakan, manipod iti lubong, anapno iti basol. Masapul ang may salakan tayo, manipod iti lubong, anapno iti basol, ken kaday bunga na, so ti rigat, sakit tinakem, ladingit, gubgubat, saksakit, ken patay. Sa lutsod ka kapsat, isinno iti mangisalakan ka na tayo. Nilaing Jesus iti makaisalakan ka na tayo. May salakan na tayo ni Jesus manipod ti basol. Tako natin Matthew 1:21, ket aganak to iti may sa lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Taiso salakan nanto ti ilin na, kadagiti basbasol na. Dati may isang istorya didi kapsat, may isang Hindu, kata kuna na iti gayim na Kristiyano, adu abambanag iti nasarakak iti Hinduismo, asan ang masarakan iti Kristyanismo. Ngayon madamay sa abanag ngadda iti Kristyanismo, ngawan iti Hinduismo, iti may sa amang isalakan. Iti Kristyanismo laeng, iti relihiyon iti lubong, amang idasdasar karigitaw iti mangisalakan, puno na iti absat. Kada iti Kristiyano, kat iso dalaeng, iti mangi bagbaga, ngadda iti mangisalakan nga ni Apo Jesus. Ni Jesus, kat may salakan na tayo, manibot iti nadadael, a relasyon tayo iti Diyos. Iti Efeso 2:12-13, kunari kas tayo absat. Idi atiyempo ngawan kay pay ken Kristo, ngawan tinanamayo, ken adda kay dito'y lubong ngawan ng Diyos. Kimita ken Kristo Jesus, da kayo, nga idi adayo kayo iti Diyos, nayasidig kayo ken kuana, gapo iti dara ni Kristo. Ni Jesus, iti nananay agayem, mabalin tayo ragsaken, iti makipagrelasyon kanya na. Kahit na parwaren, iti kaimbagan, manipod dito uneg tayo. Babawan iti dara ni Kristo, dagiti napalabas sa panagbiag tayo iti basol, ket napakawanen. Ket iti naldaw-aldaw, ket itid na kadat tayo iti panangawat na, panakabalin nga bakan ti basol, ken tinanay abiyag na. Amu tayo nga daiso, ijay tap ni takder na tayo ngay bangon, kada tiyempo ang matiklib tayo. Tayat tayo met ken kuana ket mangted, iti panagkalikagom, kagbiag iti pamayan ang nakaliwiliwa unay ken kuana. Nesos ket may salakan na tayo, manlipod iti awan patinggana panakatay, panakadusa, iti basol. Tadag iti supapak ti basol, iso ni patay, ngem ti parabor asagot ti Diyos, iso ti biag ngagnanayon, ken Hesu Kristo nga apo tayo. Dati kakapsat mabasa iti Roma 6:23. Datayo ket managsalungasing iti linteg, ana sentensya na matay. Ti dusa ti basol ket patay. Silakan na tayo ni Jesus, manipud patay, ngawan patinggana, ket ikan na tayo ti biag ngagnanayon. Ngem ti Diyos ipatalgin na tayat na kada tayo, agsipod tayo dinto, ang managbasol tayo pailaeng, ni Kristo natay, gapu kada kayo. Roma 5:8. Gapu iti napadligi ngayat na, ni Jesus kat natay ngagpaay kada tayo. Kat agsipod tayo so kat natay, ngagpaay kada tayo, ken sinagaba na dagiti nananay a resulta iti basol, ket mabalinen nga ita, mapakawanen, ken awaten ti Diyos dagiti managbasol, asaan nan apatigan iti basol. Ni Jesus, ket may salakan na tayo, manibot iti napno iti basol, ken naladingit abiyag. Kapuna, no ti may sa adaken Kristo, iso baro aparswa, dagiti banag adaan na palabasdan, at to'y nagbalindan abaro. May 2 Korinto 5:17. San tayo may salakan nagitibagi tayo, manipot iti baso linno, baliwan tayo, dagi pabalin tayo. Bukod tayo nakarkaraw ng
tilyo na nagdesisyon ngagbalin na kordero. Ti basol ket pudnulay nga napipigsa, ngem iti pwersa iti panunot tayo. Ngem ni Kristo ket kabalen na papigsain na tayo, babaen iti espiritu na iti kaunagan at kinatao tayo. Isu ket agar aramid, tapno so katan na dagiti makadadael kababalin tayo, kadagiti nasalon at akababalin na, so ti ayat, tal na, ragsak, kinasingpet, panagtepel iti bagi. Ni Jesus ket agbibiyag kata tayo, ket mawat tayo tinespirituan na panakaimbag, panakaisubli ken baro abiyag. Ti kapadasan ni Harold Hages, ket nawalan inamnama nga iso ket makapagbalbalipay. Ipamuspusan na asyo papay nga sardeng ti panaginom na iti adu at tiyempo. Amum na laing analaing at ipanakigubal na iti bute, ket nangikabil kini bakat na, ken nagidwa ababalasang na iti impyerno, iti uneg iti sangapulo atawen. Iso anapan ti mapug iti pagdigdigusan na, iti may sangal daw, iti may sangag sapa, ket sana insubo ti murdong iti paltog na. Tabalak ta kainan iti nga pudden ti biag na, kaya natin pangapatay. Ngayon sakpay kalbitin natin paltog, nagdesisyon anasayat ngay palawag na dagiti parikot na iti Diyos. Dajay nga kararag, ket nagbalin nga ti dog, nga dasangit na pakaasi iti Diyos, adu dawat iti tulong. Ket ti Diyos imay ken ni Harold. Ni Harold ket nangaramid iti kariken Kristo, ket nasarakan na tinespirituan na pigsa ngagtultuloy. Insarding na iti aginom, ti arak agpay iti pagimbagan na, nagbalin anayat, ken mapagtalkan ng asawa ken ama. Ket nagtuloy nagbalin a senador iti Amerika. Nadiskubre ni Harold ti kapigsa namang bali o pwersa iti lubong, nga nilaeng Apo Jesus. Gayem ken kakabsat, na tayo managbasol. Numasidig tayo kina Apo Jesus, kana tayo manen iti second chance. Ket no, ijan tayon, dagito'y basol, agbalin tayon nga nalinteg ti matang na, ada iti karina kabsat na Apo Jesus. So dato'y tibiyag nga agnanayon nga ijidyan na tunggal maysa kada tayo. Daw malim nabigat kas tayo malang oras gayem ken kakabsat, tultuloy tayo, daytoy adal tayo, daytoy second chance in life. Kata pagyaman nga rod iti master control akadwa sakbay kapsat nga ipakadak ket kararag taypay kapsat abisin kayo ti may sapa nagkararag. Nayat ken na si unay nga Diyos mi mami nga da sa dilangit. Agyaman kami ti adal nga inted mo kada kami ti nga malem. Kanila nga po Jesus ti mangbalbali ti biag mi managbasol. Tulungan na kami Apo nga agbalin nga nananay nga anak mo. Ngay dyan min tagbasol, kita surutin mi dagiti pagayatam. Tulungam tunggal may sa kada kami Apo, nga agmatalek. Tamnon tunumay na po Isus may kadwa. Masarakan na kami nga daan takkel nga panagtalek, takkel panagpamati. Kat maragpat minton Apo, dito sagsaganam, nga biyag ngagdanayon. Tulong tunggal may sa kada kami, pakunan Apo, dagi basbasol mi, kat binisam Apo, dahito yung radio station, nga iso, nga mangi, mos usar, mangi, padoyak-yak, di na imbag adamag. Tulong Apo, di mangi manmanihar, dahito yung radio station, ni Pastor Samihon, dun makingkuan Apo Diyos, iti piksa, solon karagkan ng mas usar Apo para ti pakaydadayawan tinagan mo.
naging kandawatan, tinagan na po yung Isus nga pumi. Amen. Kaya manakabsat, anos, nga, ti paragdengagyo, kaya tuloy tayo nung bigat, kapsat, dahil kasto yung malang oras, dahil yung malang estasyon, dahil yung adal, nga, may papan, may kadwa, nga chance sa tibiyag. Pakada karon ng kapsat, kadwa dito ni Pastor Samihon, nga iso, Master Control, dito yung radio station, na imbag oras, kada tayo amin, kakayam kayo kakapsat.